Halo guys, kenalin nama aku Muhammad Ryan Khalid. Mungkin ini video pertama aku yang langsung di depan kamera ya. Soalnya kan videoku yang sebelumnya itu cuma main game yang nggak jelas, beban tim sebetulnya ya. Oke, jadi kali ini aku bakal mukbang 3 bungkus Indomie goreng sama 2 telur mata sapi nih. Apakah akan keluar api dalam mulutku? Kita lihat ya. Sebelum makan, seperti biasa kita baca doa dulu ya. Ya, baca doa dimulai. Doa selesai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bantas. Tempe guys. Tempe. Bismillah. Telur cocok. Telur mata sapi nih. Bismillah. Tempe, telur. Kita bundel-bundelin dulu, kita putar-putarin dulu minyak. Bantas. Udah sisa setengah nih kan. Yuk, habisin. Jangan keluar api di mulutku. Apa akan keluar naga di mulutku? Wah.
buat yang nanya itu kenapa makan pakai kiri, ini gue pakai kamera depan ya, jadi kelihatan gue makan pakai tangan kiri padahal makan pakai tangan kanan nih. Ayo 5 orang lagi yang ngucapin makan, gue makan. Apaan keluar api dulu tuh? Bisa dikit lagi. Rada kenyang beda. Teh habis nih, tambahin dulu teh esnya. Lanjut lagi. Suapin terakhir, bantas. Oke, terima kasih buat kalian yang sudah mau nonton video mukbangku kali ini. Jangan lupa kalian like, comment, and share semuanya ke keluarga kalian, dan share juga ya ke grup keluarga kalian biar bapak, emak, sama om, tante kalian tahu kalau gue baru makan mie 3 bungkus. Dan jangan lupa subscribe. Terima kasih.